Okay. So, good evening, everybody. Guten Abend allerseits. Let's begin with prayer. Lasst uns mit Gebet anfangen. Close this one. Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, we thank you once again for this day wir danken dir ein weiteres Mal für diesen Tag and for the privilege to be alive at this time. und für das Vorrecht, heute oder in dieser Zeit am Leben zu sein. And thank you for the truths that you're unfolding. Und danke für die Wahrheiten, die du entfaltest. And thank you for the Holy Spirit that helps us to understand. Und danke für den Heiligen Geist, der uns hilft, diese Lord, Dinge zu verstehen. we ask and pray that you would please forgive us our sins Und Herr, wir bitten und beten, dass du uns unsere Sünden verzeihen mögest. and help us now to receive your word. Und hilf uns jetzt dein Wort zu erhalten. Please open our eyes, ears, hearts and minds to receive with joy what you want to give us. Und hilf, dass wir unsere Augen, unsere Ohren, unseren Verstand öffnen, dass wir mit Freuden erhalten können, was du uns geben möchtest. Please bless my brother Lawrence as he leads the class. Bitte segne mein Bruder Lorenz, wenn er die Klasse anleitet. And lay your words in his mouth. Lege deine Worte in seinen Mund. Please bless us here and those who are watching at home. Und bitte segne uns hier und auch diejenigen, die von zu Hause aus zuschauen. And we just invite your presence Und wir laden deine Gegenwart ein and we thank you in Jesus' name. und danken dir in Jesu Namen. Amen. Amen. Okay. I posted some notes in the live stream group. So, es gibt Notizen, die habe ich in Livestream-Gruppe gepostet. And it will contribute a little bit to what Brother Mark laid out this morning. Und das wird etwa hinzufügen, das, was Bruder Mark heute Morgen dargebracht hatte. And I didn't watch everything, but because I was away, but I think I got the main point. Ich habe heute Morgen nicht alles zugeschaut, weil ich nicht hier war, aber ich glaube, ich habe den Hauptpunkt schon verstanden. Okay, so if I understand correctly, Brother Mark showed us this morning how also this whole Sunday Law crisis typifies or parallels here this seventh plague, which is perfectly here. So, wenn ich das richtig verstanden habe, Bruder Mark hat gezeigt, dass diese gesamte Sonntagsgesetzkrise vorausschattet, oder besser gesagt, parallel ist zu der 7. Plage, was perfekt erfüllt ist hier am Ende. But also is illustrated here. Aber es ist auch hier dargestellt. Okay, because we understand when the seventh plague comes, right, you have the crisis, you have the decree, you have the times of refreshing, 4 winds are held. So, wir verstehen, wenn der Sonntagsgesetz aufkommt, es gibt eine Krise, der Dekret, what is the third thing you said? Just, Yes, good. well, what's written in the fourth is the Achso, die 4 Winde werden gehalten und es ist die Zeiten der Erquickung. Thank you. Okay, so and I just want to add some thoughts to it. Und ich möchte einige Gedanken da hinzufügen. And let's remind ourselves of what Sister White writes here in CET 111.1. Und lasst uns daran erinnern, was Ellen White hier in CET 111.1 schreibt. She says, December 16, 1848, the Lord gave me a view of the shaking of the powers of the heavens. I saw that when the Lord said heaven, in giving the signs recorded by Matthew, Mark and Luke, he meant heaven. And when he has said earth, he meant earth. The powers of heaven are the sun, moon and stars. They rule in the heavens. The powers of the earth are those that rule on the earth. The powers of heaven will be shaken at the voice of God. Then the sun, moon and stars will be moved out of their places. They will not pass away, but be shaken by the voice of God. Okay, so she speaks about that the heavens are shaken, right? So, sie spricht darüber, dass die Himmel erschüttert Or werden will be shaken. oder werden erschüttert werden And it's through the voice of God. durch die Stimme des Herrn. Okay, and she defines now what are the heavens, Und or the powers of heaven. sie definiert hier, was die Kräfte des Himmels sind. Sun, moon and stars. Sonne, Mond Okay. und Stern. So they refer to the powers of heaven, and when they get shaken,
the heavens get shaken. So, sie beziehen sich auf die Kräfte des Himmels und wenn sie erschüttert werden, dann die Kräfte des Himmels sind erschüttert. And we understand, right, that here the seventh plague, I mean that's the type for seventh plague, but here in the perfect seventh plague, the voice of God shakes heavens and earth. Right? Und wir verstehen hier in der 7. Plage, und das hier ist der Typus dafür, für die 7. Plage hier am Ende. Und wenn die Stimme des Herrn kommt in der 7. Plage, dann erschüttert es den Himmel und Erde. Okay, but this morning, I think you mentioned the seals, right? Yes, shaking in the heavens and earth there, and the second Sunday was the 16th. Okay, yes. So, die Erschütterung der Himmel und Erde hier bei den 2. Sonntagsgesetz ist der 6. So Siegel. let's remind ourselves. So, lasst uns daran erinnern. So let's go to Revelation chapter 6. So, in die Notizen, Offenbarung 6. So basically, based upon the seventh plague, we understand this shaking of the heaven and the earth is at the end, right? So, basierend auf der 7. Plage, die Erschütterung der Himmel und der Erde ist am Ende. But we will want to show now one more time why it can also be marked here at the beginning of the Sunday Law test. Aber wir wollen ein weiteres Mal zeigen, warum das auch am Anfang der Sonntagsgesetzkrise markiert werden kann. Okay, and let's go now to Revelation 6 to show this. Offenbarung 6. At least in this one, Mhm. because she says that's not the shaking of the heavens and earth, it's the shaking of the earth. So Also zumindest in dieser Sonntagsgesetzkrise, weil sie sagt, in dieser Sonntagsgesetzkrise ist es nicht die Erschütterung der Himmel und Erde, sondern es ist davor die Erschütterung der that Erde. would be a clear contradiction. So just specifically in the second one. So ist ganz besonders, kann es gezeigt am Anfang des 2. Sonntagsgesetzkrises. Yeah, okay, but let's look at this. So lass uns das anschauen. So Revelation 6, beginning in verse 1. So Offenbarung 6, fangen im Vers 1 an. It says, And I saw when the Lamb opened one of the seals, and I heard, as it were, the noise of thunder, one of the 4 beasts saying, Come and see. And I saw, and behold, a white horse, and he that sat on him had a bow, and a crown was given unto him, and he went forth conquering and to conquer. And when he had opened the second seal, I heard the second beast say, Come and see. So, and then basically it goes down to the 4th seal, right? Und dann kommt bis zum 4. Siegel herab. So let's read verse 6. So Vers 6. And I heard a voice in the midst of the 4 beasts say, A measure of wheat for a penny, and 3 measures of barley for a penny. And see, thou hurt not the oil and the wine. And when he had opened the 4th seal, I heard sorry, I read the wrong. Sorry, no, verse 7 is the 4th seal. Okay, and when he had opened the 4th seal, I heard the voice of the 4th beast say, Come and see. And I looked, and behold, a pale horse, and his name that sat on him was Death, and hell followed him, and power was given unto him over the 4th part of the earth, to kill with sword, and with hunger, and with death, and with the beasts of the earth. Okay, so how do we understand the seals? Historically, the first 4 seals, what were they parallel to? So, wie verstehen wir die Siegel historischerweise? Die ersten 4 Siegel, zu was waren sie parallel? First 4 churches. First 4 churches, Die ersten 4 Gemeinden and also und auch, no, not parallel to the first 4 trumpets, right? Historically, not. Okay. So parallel to the first 4 churches, right? die sind parallel zu den ersten 4 Gemeinden. Okay, so and the 4th church was which church? Und die 4. Gemeinde war welche Gemeinde? Thyatira, right? Thyatira. And Thyatira was the church during the Papacy. papacy, yeah? Thyatira war die Gemeinde während des päpstlichen Regentschaft, During the 1260. während der Okay. 1260. And we also understand it's the first 4 churches are parallel to the first 4 beasts, right? Wir verstehen, die ersten 4 Gemeinden sind parallel zu den ersten 4 Tieren In Daniel chapter 7. in Daniel Kapitel 7. Okay, so where are the first 4 beast mark, or the 4 beast mark in Daniel 7? So in Daniel 7, wo sind die 4 Tiere markiert? 3 und 4. Yes. Okay. Die erste 3 und dann das 4. Alright, so. And this would be then this 1260 in here.
Right? Was wäre denn hierin das 1260? During the fourth. Während Okay. der Regentschaft des 4. Okay. So the fourth seal leads you down to the final review, right? So, der 4. Siegel führt bis zur finalen Untersuchung. Okay. So now let's continue. So, lesen wir weiter. Let's go to verse 9. Gehen wir zu Vers 9. And when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held. And they cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, holy and true, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth? And white robes were given unto every one of them. And it was said unto them that they should rest, yet for a little season, until their fellow servants also and their brethren that should be killed as they were, should be fulfilled. Okay, so you come here now to the fifth seal. So, man kommt hier zum 5. Siegel an. Okay, I just make it like this, that it's just different illustration from the other numbers that are on here. So, die umzingelte, da sind die Siegel, nur um zu unterscheiden von den anderen Nummern da aufgezeichnet. So, and under the fifth seal, what is marked there? Und unter der 5. Siegel, was ist da markiert? Martyrs. Yes, a rest, right? A period of rest. So So, eine Periode von Ruhe. okay. Yeah, and where do you rest? Und wo ruhst du dich? In the land. Yes, when you enter the land, right? Wenn du in das Land hineinkommst. Okay. So you enter the land and it's a period of rest. So, du kommst in das Land hinein und es ist eine Zeit der Ruhe. Okay. And but it then says that soon again there will be martyrs, right? Aber es sagt, bald werde es wieder Märtyrer geben. Because we understand after this time of peace, the time of trouble will come again, Und right? wir verstehen, nach dieser Zeit des Friedens wird wieder eine Zeit des Trübsals anfangen. And this is what is now written in the verse 12. Und das ist, was im Vers 12 geschrieben ist. It says, And I beheld, when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became as blood, and the stars of heaven fell unto the earth, even as a fig tree casteth her untimely figs when she is shaken of a mighty wind. And the heaven departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. And the kings of the earth, and the great man, and the rich man, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, every free man, hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and rocks, Fall on us, and hide us from the face of him that sitteth on the throne, and from the wrath of the Lamb. For the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand? Okay, so it's now the sixth seal, So, es ist jetzt der 6. Siegel. and what is described in the sixth seal? Und was wird beschrieben unter der 6. Siegel? Yes. Okay, so according to verse 12 and 13, So, gemäß Vers 12 und 13. it says, The sun became black as sackcloth of hair, the moon became as blood, and the stars fell from heaven unto the earth, right? Also über die Sonne und Mond und Sterne spricht. And CET 111, yeah, we read that these are the powers of the heavens. Right? Und CET 111, wir haben gelesen, die sind die Kräfte des Himmels. Okay, so therefore we have now here under the sixth plague, So, deswegen hier unter der 6. Plage, we have the shakings of the heavens and the earth, right? wir haben die Erschütterung des Himmels und Erde. Because what is also described in verse 12? Denn was ist auch in Vers 12 beschrieben? An earthquake, Ein right? Erdbeben. So that would be the earth. Das wäre denn das die Erde. Okay, so, but when we read through all these verses, Aber wenn wir all diesen Versen hindurchlesen, what do they parallel? zu was sind sie parallel? Matthew 24. Okay, so let's just go to Revelation 16. So gehen wir zur Offenbarung 16.
And let's read verse 17 to 20. Verse 17 bis 20 lesen wir. It says, And the seventh angel poured out his vial into the air. And there came a great voice out of the temple of heaven from the throne, saying, It is done. And there were voices and thunders and lightnings, and there was a great earthquake. So what was there? Was war da? Great earthquake. Ein großes Erdbeben. And on the sixth seal it says also there was a great earthquake, right? Der 6. Siegel, das sagte auch, es war ein großes Erdbeben. Such as was not since men were upon the earth, so mighty an earthquake and so great. And the city was divided into three parts, and the cities of the nations fell, and great Babylon came in remembrance before God to give unto her the cup of the wine of the fierceness of his wrath. And every island fled away, and the mountains were not found. Okay, so, and this is also verse 14 in Revelation 6. Das ist auch Vers 14 in Offenbarung 6. It says, And the heavens departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. Right? Okay. And then Sister White also, she comments upon this very particular point at the seventh plague, that all the people say, rocks fall on us, right, and hide us. Ellen White kommentiert über diesen Punkt an der 7. Plage, wo die Leute schreien, dass die Steine und Felsen auf sie fallen sollen, um sich zu verbergen vor dem Herrn. I mean, there are many illustrations in the Bible where you can find this. Okay, maybe let's just look at one. Es gibt einige Beispiele in der Bibel, wo du das anschauen kannst. Let's go to, I think it's in the Gospel of Luke. Lass uns zu Lukas gehen. Luke 23. Lukas 23. And this is when Jesus was led to the cross, and the women that were surrounding him were weeping and lamenting over him. Das ist der Punkt, wo Jesus zum Kreuz geführt wurde und die Frauen, die gewehklagt haben über Christi. Okay, let's read verse 28 to 30. Verse 28 bis 30. It says, But Jesus turning unto them said, Daughters of Jerusalem, weep not for me, but weep for yourselves and for your children. For behold, the days are coming, in the which they shall say, Blessed are the barren, and the wombs that never bear, and the paps which never gave suck. Then shall they begin to say to the mountains, Fall on us, and to the hills, Cover us. So here we have the same illustration. They say basically that the rocks should hide them. Right? Hier haben wir dieselbe Darstellung. Die sagen im Grunde, dass die Gesteine sich verbergen sollen. And about what was Jesus speaking here? Und Literally, historically. was hat Jesus hier gesprochen? So historisch. Yeah, destruction of Die Jerusalem. Zerstörung Jerusalems. So, and this is perfectly then under the seventh plague, right? Because we read Great Babylon came in remembrance before God. Und das ist perfekt erfüllt unter der 7. Plage, denn wir haben gelesen, große Babylon ist in Erinnerung vor Gott gekommen. Okay, and the destruction of Jerusalem and Babylon are the same thing, right? Die Zerstörung Jerusalems, die Zerstörung Babylons ist dasselbe. Okay, so therefore we can see basically that here, when the sixth seal comes, So, wir können sehen, dass hier, wo der 6. Siegel aufkommt, it's a parallel to the seventh plague. das ist Okay. eine Parallel zu der 7. Plage. Yes, can you see this? Kann jeder das sehen? Okay. Ramak, he then showed you basically that at the beginning of the Sunday law, here, but also here, you have the same attributes as at the beginning of the seventh plague. Und Bruder Mark hat gezeigt, am Anfang der Sonntagsgesetzkrise, auch hier, dass du dieselben Attributen hast, wie bei der 7. Plage. For instance, here in Daniel chapter 3, what is the king already putting in place at the beginning? Zum Beispiel Daniel Kapitel 3. Was tut der König am Anfang? Threat of death if you don't bow down. Yes. So eine Bedrohung von Tod, wenn du dich nicht niederbeugst. So he puts a death decree in place, but it's not yet brought against you. Okay. Er setzt ein Todesdekret auf, aber es wird noch nichts gegen dich angewandt. So you're already threatened with it in some way, but it's not yet. Here it will be brought against you in a sense that they want to apply it now against you. So in gewissem Sinn, du wirst bedroht damit, aber es ist noch nichts gegen dich angewandt. Also hier werden sie dich damit drohen. Also, No, they will apply it against you.
Also sie werden es gegen dich anwenden. Yeah, because here you get reported, right? Denn hier wirst du gemeldet werden. And this is when they eventually will, You're face to face Yeah. with it. Yes. when they want to execute it against you. Okay. Hier ist es, wo sie es gegen dich anbringen, also wo sie es ausführen. Auswählen, yes. Okay. So therefore, in a sense, yeah, you have basically the Lord allows it to mature more and more. Okay. Der Herr erlaubt, dass diese Sache sich reift, Okay. mehr und mehr. And I want to illustrate this also with this point about the shaking of the heaven and the earth. Okay. Ich möchte das darstellen, auch mit diesem Punkt, die Erschütterung des Himmels und Erden. And because it's really at the end, but you can see already that the Lord wants to illustrate it that as soon as they make the Sunday law, this is actually where he wants to bring it already. Yeah. Die Erschütterung des Himmels und Erde ist zwar am Ende, aber der Herr möchte uns zeigen, dass sobald dass die ein Sonntagsgesetz bringen, ist es da, wo es bringen möchte. Because when he shakes the heavens and the earth, what does it illustrate? Denn wenn er den Himmel und Erde erschüttert, was stellt es dar? That means, There's many answers. I was going to ask you this question. I don't know where you're going with this. Are you referring to the sun, the moon, the stars, and the effect of Rome? Is that where you're going? No. Oh, I just want to refer to, it illustrates the executive judgment, right? Stellt das Ausführung des Gerichtes dar. Yeah. So when we go now to Psalms 119, So, wenn wir zu Psalm 119 gehen, and let's read verse 126. Vers 126. Psalm 28, no sorry, 19, 126. That says, "It is time for thee, Lord, to work, for they have made void thy law." Okay, so when do they make void God's law? So, wann setzen sie Gottes Gesetz außer Kraft? Sunday. Yes, when they make the Sunday law. Sie ein Sonntagsgesetz an. So, therefore, this is now the time where the Lord should start to act. Right? Dies ist der Zeit, wo der Herr anfangen soll zu Strange. agieren. Yes. So, and when he acts, he executes judgment. All right. Und wenn der Herr so agiert, dann führt er Gericht aus. Yeah, but what's the problem with executing judgment already here? Aber was ist das Problem mit hier, das Ausführung des People are not Gerichtes? ready. Yeah, God's people are not ready. So, Right? genau, wohnen, ja. They So, hold on. Gottes Volk ist noch nicht bereit. So, if he would bring it already here, nobody would be saved in this sense. Okay? Hier bereits bringen werden, dann werde niemand gerettet Yeah, werden. therefore, he holds it So, deswegen hält er es an and he waits until the next waymark in the sense. Okay. Er wartet auf das nächste Wegmarke. And the wicked, they will just increase their wickedness. Und die Bösen werden ihre Bösheiten nur auf Bösheiten hinzufügen. By now bringing this decree against you or applying it against you. Indem sie dieses Dekret gegen dich anwenden. But the Lord, again, he will hold it. Okay. Aber der Herr wird es wieder halten. And until the end. Okay. Bis zu Ende hin. Let's look at this. Lass uns dies anschauen. Let's go now back to the notes, Und zurück zu den Notizen. to the next quote on the bottom of page 2. Zum nächsten Zitat. Unten auf Seite 2. And this speaks now about the Millerite time period. Spricht über die Miller-Geschichte. And it says, in 1833, 2 years after Miller began to present in public the evidences of Christ's soon coming, the last of the signs appeared which were promised by the Savior as tokens of his second advent. Said Jesus, "The stars shall fall from heaven." Matthew 24:29. So, in 1833, what happened? So 1833, was geschah? Stars fell from heaven, Sterne right? fallen vom Himmel. But what does it illustrate? Aber was stellt es dar?
Yes, the shaking of the heaven and the earth, right? Erschütterung der Himmel und Erde. Okay, and then the reform lines. Und auf der Reformlinie This would be 1798, 1798 and this would be und dies wäre 1833. Yeah? 1833. Falling of the stars. Das Okay. Fallen der Sterne. So, therefore, you also have a shaking. Plus earth here marked. Also du hast auch hier eine Erschütterung der Himmel und Erde markiert. Okay, and it's interesting when we go now back to the quote. Und es ist interessant, wenn wir jetzt zum Zitat zurückgehen. So, first she quotes here Matthew 24, Zuerst zitiert sie Matthäus 24, and then she says, dann sagt sie weiter. And John in the Revelation declared, as he beheld in vision the scenes that should herald the day of God, the stars of heaven fell onto the earth, even as a fig tree casteth her untimely figs, when she is shaken of a mighty wind. Revelation 6, verse 13. So, what is she also quoting here? So was zitiert sie hier auch? The sixth seal. Der Okay. 6. Siegel. So basically, she takes the principle of the sixth seal and also applies it there. Nimmt Okay. das Prinzip der 6. Siegel und wendet es auch hier an. You Yes. also, sorry, when you take Matthew 24, that's marked when it marks the Great Tribulation. So the Great Tribulation is Yes. also the seventh plague because it's marked in Daniel 12. So Yes. Matthäus 24 spricht es über der große Trübsal. Der große Trübsal ist im Grunde der 7. Plage. Und das ist auch in Daniel 12 markiert. Yes. You already gave the answer that I wanted to ask now. Okay. So, er hat bereits die Antwort gegeben, die ich jetzt fragen wollte. Okay. Because my question was, when she Meine now Frage wäre, applies here the sixth seal to 1833, wenn Sie jetzt hier der 6. Siegel zu 1833 and the anwendet sixth seal is a parallel to the seventh plague, und der 6. Siegel eine Parallel zur 7. Plage ist, therefore, what can we therefore mark here? dann was können wir hier bereits markieren? Yes, the seventh plague. Die 7. Plage. So you have basically this big seven, Das ist diese große 7. Plage. Just 7 Then- underneath it. the seven in this, Dann diese 7, was hier ist, and then the seven in here. und dann Okay. diese 7, was hier ist. So it gets smaller You've got a big and smaller 7, and smaller. Yes. and a 7, and another big 7, Yes. and 7, another big 7, 7. And under the seventh plague, what always repeats? Und unter der All 7. seven. Plage, All was wiederholt sich? Alle 7 Plagen. Okay, so when you have a seventh plague from here to here, Also wenn du eine 7. Plage von hier bis hier hast, yes, which reform line would show this? welches Reformline würde dies zeigen? 3 followed by the 7. Yes, the reform line of Moses, right? Der Reformlinie von Mose. First 3 plagues here until the finger of God, Erste 3 Plagen hier bis zur Finger Gottes. and then you have 7 plagues here. Und dann hast du 7 Plagen hier innerhalb. And the finger of God is also the judgment. Yes. Die Finger des Herrn ist auch das Gericht. Yes. Because it's definitely a judgment matter, and I would also confirm that. Mhm. Da ist auch ein Gericht markiert. Okay, so and this is basically the pattern that the Lord wants to show us. Yeah, how He goes from bigger to smaller, and He holds it always back because His people are not ready. Und dies ist der Muster, die der Herr uns zeigen möchte. Er geht von groß zu kleiner zu kleiner. Und er hält es zurück, denn sein Volk ist noch nicht bereit. But what does Sister White say? Let me just pull this quote up. So, ich suche jetzt ein Zitat. I hope I find it. Yes. Okay, let me post it quickly. Und ich schicke das jetzt in den Livestream. Okay, let's read it. Und lass uns dies lesen. It says, our own course of action will determine
whether we shall receive the seal of the living God or be cut down by the destroying weapons. So it's before you are sealed, right? Es ist noch bevor du versiegelt wirst. So therefore it must be before the time when he will then bring the executive judgment, right? Deswegen es muss vor der Zeit sein, wo er den Ausführung des Gerichtes bringen So möchte. speaking therefore about this time beforehand, Er right? spricht über diese Zeit zuvor. Okay. Already a few drops of God's wrath have fallen upon the earth. But when the 7 last plagues shall be poured out without mixture into the cup of his indignation, then it will be forever too late to repent and find shelter. No atoning blood will then wash away the stains of sin. Okay, so she speaks now here about when the literal 7 last plagues will come and there will be no mercy, right? Sie spricht hier über die Zeit, wo die buchstäblichen 7 Plagen kommen werden und es keine Gnade gibt. But what does she say? What happened already before that? Aber was sagt sie? Was geschah bereits davor? Few drops. A few drops of his wrath are already poured out. Ein paar Tropfen seines Zornes sind bereits ausgegossen worden. Okay, so basically, this is what he wants to show us. He might hold it here, okay, Das ist das, was er uns zeigen möchte. Er möge es vielleicht hier halten, but we already understand when he holds something, does it mean that there's nothing going on? aber wir verstehen das Prinzip bereits. Wenn Gott was hält, heißt das, dass gar nichts geschieht? It's just No. not fully, but it's Yes. chaos. It's like with Satan in Job, right? Es ist wie Satan in Hiob. You can go thus far and not further. Der Herr hat gesagt, du kannst so weit gehen, aber nicht weiter. And so he already brings like a little drops showing what will come at the end, right? Er bringt hier bereits ein paar Tropfen vor und das weist auf das, was am Ende geschehen wird. Okay, so I don't know, for instance, when you look at 1989, So, wenn wir schauen 1989 an, what happened there was geschah da? when the wall in Berlin came down? What Yes. happened before that? Und die Mauer in Berlin fiel. Was geschah davor? Which was directly connected to it. Was direkt in Verbindung damit war. I'm not sure of your question. I mean, what did the people do when the wall came down? So, was taten das Volk, als das Mauer Just fiel? before the wall came down. Gerade bevor der Mauer fiel. Yeah, there were many demonstrations, right? Also, es gab viele Demonstrationen, viele Few Aufruhr. at midnight. Yes, and came down at midnight. Yeah. Ja, es fiel am Mitternacht. So, even though in 1989 these demonstrations were not so violent back then, okay, So- at least not to my knowledge, okay. Obwohl 1989 diese Demos damals waren nicht so gewalttätig, soweit ich weiß. But still, yeah, you could see that this illustration of people rising up against the government, right? Er konnte dennoch diese Darstellung von das Volk, wie sie sich auflehnen gegen die Regierung, There was aufkommen. a few drops of what will happen at the end, Es ist okay? ein paar Tropfen dessen, was am Ende geschehen Yeah, wird. because we understand when the 7th plague comes, there will be this great uprising of the people, Wir right? verstehen, wenn die 7 Plagen kommen, es wird diese großes Aufruhr aus das Volk hervorkommen. The 7th plague. That's it. It's Ja, that das- sieben Plagen, hast du gesagt. Siebte Plage. 7. Plage. Yes. Schön, was erzählt. Okay, so I mean at 9/11 you didn't see people rising up there. Okay, So, 11. September hast du nicht gesehen, dass da eine Aufruhr war. yeah, but in this illustration the Lord wanted to show us the destruction of the cities. Okay, Aber in dieser Darstellung, der Herr wollte uns die Zerstörung auf die Städte zeigen. and we need to bring both things together to understand what will happen, right? Und wir müssen beides zusammenbringen, um zu verstehen, was geschehen wird. Okay, so basically you can see that in 1989 he gave us already this few drops, an illustration of these few drops, what will point to the end. Also Okay. wir können sehen, 1989, er hat uns diesen paar Tropfen gegeben, auf das, was am Ende wird. Yes, everybody understands and follows? Okay, alright. And also when we basically give the prediction, right? Und auch als wir die Vorhersage gegeben haben, What was going on in the world. was geschah in der Welt. Yeah, all the uprisings, right? Black Lives Matter and all these things. Die Right? ganze Aufruhr, also Black Lives Matters und so weiter. Just points forward to the time
when he will bring it. Right? Es weist nur darauf hin, auf die Zeit, wo es wahrlich bringen wird. Okay. So, good. Now let's go back to the notes. So, zurück zu den Notizen. So we can see basically, therefore, this pattern, right? That you have the 7th plague here, 7th plague here, and 7th plague here. So, wir können diesen Muster sehen, der 7. Plage hier, die 7. Plage auch hier und die 7. Plage auch hier. And he just holds it, okay? Und hält das und hält es und hält es. But he basically increases the intensity more and more, okay? Aber umso mehr bei jedes Mal wird es intensiver. Okay. So the next quote we are very familiar with: when the 7th plague comes, he shakes the heavens and the earth. So, das nächste Zitat sind wir wohl vertraut, wenn der 7. Plage kommt, er erschüttert die Himmel und Erde. Okay, so we don't necessarily have to read this. So, wir müssen das nicht unbedingt lesen. But let's go now to Joel chapter 2. Aber lass uns stattdessen zu Joel Kapitel 2 gehen. Let's begin in verse 1 and 2. Wir fangen an, die Verse 1 und 2. It says, "Blow ye the trumpet in Zion, and sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. A day of darkness and of gloominess, a day of clouds and of thick darkness, as the morning spread upon the mountains. A great people and a strong, there hath not been ever the like, neither shall be any more after it, even to the years of many generations." Okay, so who is Joel? So, wer ist Joel? He represents God's people, those that have had the experience that have been sent. Yes. So, Joel stellt Gottes Volk dar, also die Erfahrung schon bereits gehabt haben und gesandt wurden. So where would he then be marked? So, wo würde er denn markiert sein? Well, it has to be the end of the first group because he's given the last one, Yes. basically the day of the Lord comes. Mhm. Am Ende der ersten Gruppe, denn er gibt die letzte Warnungsbotschaft vor das Kommen des Tages des Herrn. Okay, if we would just apply this now to our time, So, okay? wenn wir das nur zu unserer Zeit jetzt anwenden würden, Okay, like our fractal, unsere Fraktal 2014, 2014, 2016, 2016 and midnight. und Mitternacht. Okay, and then basically this was 2020, right? Das hier war 2020, Where we gave the prediction. wo wir die Vorhersage gegeben haben. Amen. Since then we are in this 10 here, right? Seitdem sind wir in diese 10 hier, Where he needs to repeat it because we were not ready. wo er es wiederholen muss, weil wir nicht bereit waren. Okay, so let me just draw it down here. Lass mich das hier hinunter aufzeichnen. So this would be then 2020. 2020. And that's the test, right, when the vaccination comes. Und das ist der Test, wo diese Impfzwang aufkommt. And and this year is where we used to mark the 7th plague, right? Hierin ist, wo wir die 7. Plage markieren. Okay, but when we see this, this would be just the same pattern all over again, right? Wenn wir dies sehen, dann dies wäre dasselbe Muster nur wiederholt. So this whole is the 7th, So diese gesamte ist diese 7. then you have this, Dann Smaller hast du wieder 7. diese kleinere 7 hier. and then he eventually will bring it, okay? Und dann letztendlich wird er es bringen. So he leads us down step by step, So, okay? er führt uns hinab, Schritt für Schritt. Okay, so
And Joel, he would be the one passing this final test here, right? Of the first group. Joel, der wäre derjenige, der diesen finalen Test besteht aus der ersten Gruppe. Okay, so Joel would be standing here. So, Joel würde hier stehen. Like Isaiah, like all the other prophets, So right? wie Jesaja und alle anderen Propheten. And he's now sent, Und er wird gesandt. and he gives the last warning message, Und er right? gibt der letzte Warnungsbotschaft. So he first gives it to those that went into this apostasy here. So, Right? er gibt diese Warnungsbotschaft zuerst zu denjenigen, die hier in diesen Abfall hineingingen. Omega apostasy. Dieser Omega-Abfall. Okay, so now let's look at, and what does Joel say in chapter 2 verse 1? Kapitel 2, Vers 1, was sagt Joel? Blow ye the trumpet in Zion, Yes. sound an alarm in my holiness. Okay, and why? So, warum sollst du in die Because the day Posaune of the Lord is stoßen? coming. Yeah, for the day of the Lord is at hand, right? Weil der Tag des Herrn steht vor. Okay, so he's now giving this last warning message Er gibt diese letzte Warnungsbotschaft and points forward to the day of the Lord, right? und weist auf den Tag des Herrn hin. And he blows the trumpet, which is 10 days before. Yes, Und er stieß in eine Posaune, was markiert 10 Tagen zuvor. exactly. Okay, so for him, the day of the Lord has already come, So right? für ihn, der Tag des Herrn ist bereits gekommen. But he points now forward to the day of the Lord. Aber Okay, er weist auf den Tag des Herrn hin. okay, and now let's look, Und lasst uns das anschauen. because he's speaking about this gloomy day and all these things, Denn er Vers spricht 2. über diesen finstern Tag und all diesen Dingen. and who's to come in this gloomy day? Und wer sollte in diesen finstern Tag Let's kommen? read verse 2 again. Vers 2 lesen A wir. day of darkness and of gloominess, a day of clouds and of thick darkness, as the morning spread upon the mountains. A great people and a strong. They have not been ever the like, neither shall be any more after it, even to the years of many generations. So this is this great army that is coming, right? Es ist dieser großen Heer, der kommt. Okay, now jump down to verses 10 to 11. Und jetzt springen wir hinab, die Verse 10 und 11. Speaking now about this great army that was referred to in verse 2. Spricht über diese große Heer, die in Vers 2 erwähnt wird. It says, the earth shall quake before them, the heavens shall tremble, the sun and the moon shall be dark, and the stars shall withdraw their shining. And the Lord shall utter his voice before his army. For his camp is very great, for he is strong that executeth his word. For the day of the Lord is great and very terrible, and who can abide it? Okay, so what can we see? So, was können wir hier sehen? Yeah, shaking on heaven and earth, right? Die Erschütterung der Himmel und Erde. So he points forward to the day of the Lord, when this great army will come, Er and weist auf execute God's word. den Tag des Herrn hin, wo diese große Armee kommen wird, die Gottes Wort ausführen wird. And it also illustrates the shaking of the heavens and the earth. Und er stellt auch die Erschütterung der Himmel und Erde dar. Okay, so therefore when we just bring it up here, heaven and earth are also shaking here. Also wenn wir das hier hochbringen würden, dann können wir sehen, Himmel und Erde auch hier erschüttert. Okay, and therefore this is basically this perfect wrath, or in a sense this when he's fully bringing it. Okay. So, das stellt diese vollkommene Zorn hier, also in dem Sinne, dass er es vollständig loslässt. So you can see basically how it increases step by step until it's to the very end when he now fully will manifest it. Also wir können sehen, dass es zuwächst vollständig mehr und mehr bis zum Ende, wo es vollständig And then manifestiert. heaven and earth are totally shaken and it's fully accomplished. Okay. Wenn Himmel und Erde sind vollständig erschüttert, ist es vollständig erfüllt. Yes, but just like when you look at the first Sunday law, it's at the beginning, right? So, erste Sonntagsgesetz, ist es am Anfang. No, not there, over there. That's the second Sunday law. I thought I said second So, Sunday. okay, bei dem zweiten Sonntagsgesetz, da ist es manifestiert. Okay, Am Anfang. because this morning we were showing that how the early Adventists, they take that when the lot of rain comes, the Lord holds in check to not prevent the work of the angel. So, heute Morgen haben wir gezeigt, dass die früher Adventisten haben gesagt, dass wenn der Spätregen gekommen ist, dass es
angehalten würde, sodass es nichts... the nations are held in check. Oder die Die Nationen. Nationen sind Züge gehalten, dass es nicht das Werk der dritte Engel einschränken sollte. And it's interesting because that's what you have at all those waymarks. You have this event comes to pass, and it's like a warning now of what's coming. Yes. Und das ist, was wir haben an jeder Wegmarke. Es kommt ein Ereignis auf und das ist eine Warnung auf das, was kommt. So Yeah, so in this sense, this is also a warning of what is to come. yeah, it's in like diesem it's at the Sinne, beginning, and it's Yes, like yes. dies ist auch eine Warnung auf das, was kommen soll. Because it would be the full wrath with respect to this first Sunday law. Denn es wird das vollkommene Zorn sein in Bezug auf diese erste Sonntagsgesetz. But it's not the full wrath compared to what's coming. the literal coming when he comes at the end. Aber es ist nicht das volle Zorn gemäß sein wahres Kommen am Ende. Yeah. So it still points forward to the literal second coming, or Das even heißt, to this one. Yeah. Es weist immer noch darauf hin, auf sein zweites Kommen oder sogar zu diesem Sonntagsgesetz der Ende. Because this will be bigger than this, but this still will be only pointing forward to the literal perfect fulfillment at his literal coming. Dies wird größer als dies werden, aber es weist immer noch hin auf sein buchstäbliches zweites Kommen. Okay, so I hope that everybody could follow along, Also ich hoffe, dass jeder mitfolgen konnte and that we all can see how basically you have this illustration of the seventh plague on these different levels. und dass wir sehen konnten, dass wir diese Darstellung von der 7. Plage auf diese verschiedenen Ebenen hatten. So basically it's even in here. Okay. So, sogar ist es hier drin. But that the Lord basically holds it and he increases it, okay, until he can bring it. Der Herr es anhält und es zuwachsen lässt bis zu dem Punkt, wo Ja. er es And vollständig he only needs to hold it because of his own people that are not yet ready. Und Okay. er hält es nur an, alleine deswegen seine eigenen Volk, die noch nicht bereit sind. But as soon as God's people are ready, he will bring it. Aber sobald Gottes Volk bereit sind, dann wird er es bringen. Amen? Amen. So therefore this is important that we see and understand this repeating pattern. Deswegen ist es wichtig, dass wir sehen und verstehen diese wiederholende Muster. Then I would say let's close with our prayer. Und dann lasst uns mit unserer Gebetsrunde schließen.